di dalamku kulima di dalam kulima la ilaha illallah selama nyawa pada pulang ke Allah selamat ionya tubuh Allah diterima tanah niatku ila nabi kita masuk sarugo jangan wahai sahabat alanan ditolak masuk darul dengan agama Islam agama kita suruh jotaga ada di dalamnya tanda kita menjalankan saja. Oh saudara kesidanan rami lada kalau kita lakamangan diri ambil nasakah laka badan diri tandonya hidup barasuka mati hidup kemudian hari pagi jopatan mengapa kita makan dimba olah dipandang mata lagi dengar hidup ke dunia semisal berdagang semisal merantau ke negeri orang jolam bela berasuka pulang ke kampung kita ke kampung asal kita balako kepada guru lada cuba tanya dari mana asal mula jadinya dari mana asal mulanya jadi insan kekambal di dunia ini tak kalau bumi akan berisi lana siapa asal sama sekali Allah fikir benar ada sungguh ai bumi kau taban langit kau runtuh bila kau sampai suketan kau penuh diamal kurang lada iman kau jauh di akhir kita kabati rusuh banal adia jo kakak di mana banal ada malata lai orang beriman kita kau tidak orang balabon merugi awal salawatu nanyo lagi layana dengarkan oleh bumi dan langit oleh Tuhan lay jadikan oleh Tuhan menjadikan oleh sangat ajaib menjadi kan bumi sarato jolangi maha kan nyawa oleh nan
tolam saudara muka sui onyo Tuhan oleh saudaranya Tuhan menjadikan nisan oleh di dunia nangko di dalam kitab oh sudah oleh basuh wa ma khalaqtul jinna oh itu iyo ayatnya ilalia buduni oleh tambahan pulau arati lanya ayat oleh anda Allah baca oleh aku oh jadikan oleh insan sejati oleh ado obat jantung oleh ado hati oleh ado batangan iyo kanan dan kiri ado talingo oh kanan iyo dan kiri itulah iman dari Tuhan ilahi oh naimai la iyo nyo Tuhan oh cuba iyo lakana karena la iyo nyo kita ayora iyo barakah oh adola iyo basami oi untuk layo pandangan oh adola iyo bahati oi untuk iyo panganan Olaya polaya gunanya pemberian iyo lainyo Tuhan lagi dalam lanyo kita oi sudah iyo ilah boya Ati Allah oleh di dalam Al-Quran oh dengan lay Rasulullah oh sambungan iyo nyokala oh iku ila iyo la Allah oh siang lay dan jam malam oh iku ila iyo lah Nabi oh Rasul iyo yang kira oleh itulah iyo tandonyo ayora iyo Islam ko iyo la iyo nyo kita Islam iyo sejati oh coba lay tamparkan oh tanda iyo dan jobukti olayan lalay karajukan o patang iyo nanjo pagi iyo anda iyo la ikoy aparenta iyo nyo Allah o karajolay kan suruh o antila iyo kan taga sembahyang la iyo puaso bazakar la deba fitrah kabahitul lenyo heram naya aji iyo kamaka ola itulah iyo tandonyo ayurang iyo Islam ko indah la iyo ba itu ay urang iyo yang wahab ora gula denyo kami o akan iyo
mengatakan dikatolehkan kafir oh anta ionyo isilah oleh kodini tampitane oleh nandi buangnya sakai kemudian lenyo hari Allah nan iyo Allah nilai yang ta'ala mahuni iyo neraka nanti jahannam narako iyo nandi wahiluni iyo nanggala mananti kajara iyo ay junjungan kita sejarah iyo nan Isra Mi'raj iyo dengan lain Nabi kita ayah pokok sabab lah karena nyomangku terjadi sejarah nangko dengan lain mintalah keterangan kabakih kamilanan badu ini yo malayo de jawab dari kamilan badu sima yo lakan bana asalnya tonyo oh memang adolah de alasan yo nan ado de mangato adenalai sebab ai karano nyo memang kan lai ado pulo de ko alasanan manarangkan bagaimana dalilnya de mangato yaitu di surah Bani Israel diyolai nandelah nyatu tapi yo sabab yo karano nyo dahulu kamila de panyato sima iyo ai dekan banan denalai satu ai persatunya memang adolah de nyolimo delai sabab karano nyo delai kalau na pertama dengar kana pula yaitu pula kapambuju hati Nabi sedang berduka adenala itu nandenyo sebab nan mulu hai para tamu alasan yo nang kadu menyelesaikan pertengkaran yo langit yo bumi nangko alasan iyo nang katigo simak kalah denyo polo ayo nan untuk menyelesaikan sidang isbat malaikat iyo barang pinangko ayo sebab nak ampe ayo dengarkan puno banyak iyo lah sembahyang dewakan tulan dan alimu sebab nak kalimu dengar ladekan pulo yaitu tulah de manjapu igelar yo dengan Habibullahnya mana iyo nan Habibullah kekasih Allah sama tomato itulah yo sabab nang karano nyo mangko Isra Mi'raj yo Nabi kita adenalai alala kami jawab iyo ande sana panjang tanyo tapi ko dalil yo alasan yo nak kami pananya to pulo memang di dalam nande Al-Quran kan sudah iyo adalah nyatu di surah yo Bani Israel nan di ayat yo para tamu